Karachi balazada başa içaya namecuşana her dost domanim sayatay balaya mi paleta da mondagi Kitayski boşa Araginal gutay magazin. Selam aleyküm ata. Selam Sözü selam. Amadi magamocan. Mara fayrot kaçıyor ta. Fayra kadın bakacağım. Ena bacam akı. Pule na dorem ki paleta bakarım. Karza kavala kadın tura zan dadım akı. Arza havasıyla akı bacam. Ana kıyaga pidiga yanına seyahat pidiga ayma goşka. Hamidi bacam. Ena keloni hamsoya rame dönüyor akı. Ena khosora hukustamana hormat nakat. Balay sari şoşta kalani kat. Ham mara maksat cazir kat buramada rap. Ma tura peşay nasihat etmiyorum. Hamidi. Hami megan ki alavi çaş mami dönüyor akı. Hami sari mahal ki alavi çaş akı giripti. Ha barata jangal lakni. Hami ya tarzı bu famon ki paga khosora khoştamana hormat kına. Ya havle u dara burova ya avqat mehman av izat kına. Hami diyor akı. Çekim ma çekim. Bacay kaldır boy va. Hami diyor akı. Çıkmalı. Asma meram. Yanamı da mefhamını istiyorsa da beş onun ki sahar mümkün. Şımura bine nadola çıkıyor salon butat peş potunda tazim kınam. Ha ba doktori marduma la to kop nakni. Çıkala ya utak. Sazay bacam siyasat fakat siyasat ma la to kop nakni bacam. Ay Assalamu aleyküm. Sazaki, Tincaki, ama taraf Tincaki. Guşkumana salamatı çıkala. Kol bırakot ama taraf kuma. Meduli çi. Guşkumana asal matraf fahmından yomadan ta ar 8'de konayımın mehmoni. خودم مهمونی من میخوام که رموز خونمون رو بفهمونم نصیحت کنم اگر اجازت شما باشه قشقشق خونموسی نگم نکنم گوش تو برادر من بیام کو گوش کدسته ای من در مدرون ایجاد میخیزی فهمیدی مایلش حالا گوش کن منم سرای خوب میخوزی که حالی داره شق کده میروی فهمیدی هم مرا او میزنی میروی توزه میکنی فهمیدی مرا خوب شده پدر مداری مرا حرمت میکنی فهمیدی استی مرا من سرا بخوزم چای اوقات تق بابا پختگی باشه فهمیدی وقتا بکاریات بکار میگرمی سری مرا مساج بکنی چخل فهمیدی نمیتون مرا چخل فهمیدی سوزی الان که یک دقیقه گوش کن 100 دقیقه 100 دقیقه الان که گوش کن مرا گوش کدستی الان که گپاتا یک بوریگا تکرار کن میگم که زنک جان حتی سرای خوب بخیزی کو حالی در اگر رفتگی نباشه حالی در رفتگی نباشه آزادگی نباشه تخبران کدگی نباشه پدر مادرت حرمت کدگی نباشه کو حالا بی توار خیمه را ریزه کن